Je connais une montagne insolente face aux étoiles, couronnée de neige, pure et sans égale, révélant l'aube rayonnante par-delà ses crimes de corail, et arborant le fugace embrasement grenat du couchant. Fièrement patricienne, olympienne et sereine, s'élançant un pic d'argent là où les nuages s'étirent, vierge et chaste, oh, une vraie reine. Et là, à ses pieds, rêve un lac paisible. Mon lac vénère ma montagne, oui je le sais. Pour les avoir observés dès le mirage de l'aurore, il retient le reflet de ces neiges merveilleuses, grave son image dans son cœur ardent, cristallise la grâce de ses bois verdoyants, enlace amoureusement son trône, frissonne à chacune de ses émotions, assombri par ses tristesses, joyeux à ses rires. Dès le premier regard, mon lac est tombé amoureux de ma montagne. Il l'aimera et rêvera d'elle jusqu'à la fin des temps, contemplant dans une vénération sans espoir celle qui regarde les étoiles sans le voir. Ma montagne incomparable, superbement dédaigneuse. Hélas, pauvre petit lac, hélas, pauvre de moi. Ainsi, toujours poussé vers de nouveaux rivages, dans la nuit éternelle emportés sans retour, ne pourrons-nous jamais sur l'océan des âges jeter l'ancre un seul jour? Ô lac, l'année à peine a fini sa carrière, et près des flots chéris qu'elle devait revoir, regarde, je viens seul m'asseoir sur cette pierre où tu la vis s'asseoir. Tu mugissais ainsi sous ces roches profondes, ainsi tu te brisais sur leurs flancs déchirés, ainsi le vent jetait l'écume de tes ondes sur ses pieds adorés. Un soir, t'en souviens-tu, nous voguions en silence. On entendait au loin sur l'onde et sous les cieux que le bruit des rameurs qui frappaient en cadence. Tes flots harmonieux, tout à coup des accents inconnus à la terre du rivage charmé frappèrent les échos. Le flot fut attentif, et la voix qui m'est chère laissa tomber ses mots. Ô temps, suspends ton vol, et vous, heure propice, suspendez votre cours. Laissez-nous savourer les rapides délices des plus beaux de nos jours. Assez de malheureux ici-bas vous implore, coulez, coulez pour eux. Prenez avec leurs jours les soins qui les dévorent, oubliez les heureux. Mais je demande en vain, quelques moments encore. Le temps m'échappe et fuit, j'ai dit à cette nuit, sois plus lente, et l'aurore va dissiper la nuit. Aimons donc, de l'heure fugitive, hâtons-nous, jouissons. L'homme n'a pas de port, le temps n'a point de rive. Il coule et nous passons. Tant jaloux, se peut-il que ces moments d'ivresse, où l'amour à long flot nous verse le bonheur, s'envolent loin de nous de la même vitesse que les jours de malheur. Et quoi? N'en pourrons-nous fixer au moins la trace? Quoi? Passer pour jamais? Quoi? Tout entier perdu? Ce temps qui les donna, ce temps qui les efface, ne nous les rendra plus. Éternité, néant, passé, sombre abîme, que faites-vous des jours que vous engloutissez? Parlez, nous rendrez-vous ces extases sublimes que vous nous ravissez? Ô lac, rocher muet, grotte, forêt obscure, vous, que le temps épargne ou qu'il peut rajeunir, gardez de cette nuit, gardez belle nature, au moins le souvenir. Qu'il soit dans ton repos, qu'il soit dans tes orages, beau lac et dans l'aspect de tes riens en coteaux, et dans ces noirs sapins, et dans ces rocs sauvages, qu'ils pendent sur tes eaux. Que le vent qui gémit, le roseau qui soupire, que les parfums légers de ton air embaumé, que tout ce qu'on entend, l'on voit ou l'on respire, tout disent, ils l'ont aimé. Sur les sommets glacés des montagnes mystiques, l'œil découvre, étonné, des lacs silencieux. Un frisson les parcourt, vague, étrange, anxieux, par-dessus la rafale et les vents frénétiques. Jamais ils n'ont connu les chênes romantiques, ni du sol éploré les rameaux soucieux, et nul oiseau jamais, d'un chant délicieux, n'égaie en ces déserts leurs ondes ascétiques. Dieu les a fait ainsi, dans un calme éternel, stérile et pensif pour refléter le ciel, et la chaste clarté de ses voûtes sereines. Les 1000 étoiles d'or y mirent leurs beaux yeux, car l'océan, semblable à nos foules humaines, n'est jamais calme assez pour réfléchir les cieux.
l'on trouve dans les monts, des lacs de quelques toises, purs comme des cristaux, bleus comme des turquoises. Joyeux tombé du doigt de l'ange Ithuriel, où le chamois craintif, lorsqu'il vient pour y boire, s'imagine, trompé par l'optique illusoire, la paix l'azur du ciel. Ces limpides bassins, quand le jour s'y reflète, ont comme la prunelle une humide paillette. Et ce sont les yeux bleus, au regard calme et doux, par lesquels la montagne en extase contemple, forgeant quelques soleils dans le fond de son temple, Dieu, l'ouvrier jaloux. Souvent sur la montagne, à l'ombre du vieux chêne, au coucher du soleil, tristement, je m'assieds. Je promène au hasard mes regards sur la plaine, dont le tableau changeant se déroule à mes pieds. Ici gronde le fleuve aux vagues écumantes. Il serpente et s'enfonce en un lointain obscur. Là, le lac immobile étend ses eaux dormantes, où l'étoile du soir se lève dans l'azur. Au sommet de ces monts couronnés de bois sombres, le crépuscule, encore, jette un dernier rayon. Et le char vaporeux de la reine des ombres monte et blanchit déjà les bords de l'horizon. Cependant, s'élançant de la flèche gothique, un son religieux se répand dans les airs. Le voyageur s'arrête, et la cloche rustique au dernier bruit du jour mêle de saints concerts. Mais à ces doux tableaux, mon âme indifférente n'éprouve devant eux ni charme ni transport. Je contemple la terre ainsi qu'une ombre errante. Le soleil des vivants n'échauffe plus les morts. De colline en colline, en vain portant ma vue, du sud à l'Aquilon, de l'aurore au couchant, je parcours tous les points de l'immense étendue, et je dis, nulle part le bonheur ne m'attend. Que me font ces vallons, ces palais, ces chaumières? 20 objets dont pour moi le charme est envolé? Fleuves, rochers, forêts, solitude si chère. Un seul être vous manque, et tout est dépeuplé. Que le tour du soleil où commence, où s'achève. D'un œil indifférent je le suis dans son cours. En un ciel sombre ou pur qu'il se couche ou se lève, qu'importe le soleil, je n'attends rien des jours. Quand je pourrai le suivre, en sa vaste carrière, mes yeux verraient partout le vide et les déserts. Je ne désire rien de tout ce qu'il éclaire. Je ne demande rien à l'immense univers. Mais peut-être au-delà des bornes de sa sphère, lieu où le vrai soleil éclaire d'autres cieux, si je pouvais laisser ma dépouille à la terre, ce que j'ai tant rêvé paraîtrait à mes yeux. Là je m'enivrerai à la source où j'aspire. Là je retrouverai l'espoir et l'amour. Est-ce bien idéal que toute âme désire et qui n'a pas de nom au terrestre séjour? Que ne puis-je porter sur le char de l'aurore, vague objet de mes yeux, m'élancer jusqu'à toi, sur la terre d'exil, pourquoi restais-je encore? Il n'est rien de commun entre la terre et moi. Quand la feuille des bois tombe dans la prairie, le vent du soir s'élève et l'arrache au vallon. Et moi, je suis semblable à la feuille flétrie. Emporte-moi comme elle, l'orageux Aquilon. Je fais souvent ce rêve étrange en pénétrant d'une femme inconnue, et que j'aime, et qui m'aime, et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre, et m'aime, et me comprend. Car elle me comprend et mon cœur transparent, pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème. Pour elle seule, elle est moiteur de mon front blême, elle seule laissée rafraîchir en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse? Je l'ignore. Son nom? Je me souviens qu'il est doux et sonore, comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues, et pour sa voix, lointaine et calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont tues.